Meic kaguayna ta mi tuang channel khou riulou da re. Asai June tarik 9 kum 2026. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nchamh da kho. Tamenglong, June tarik 8. Pongringlong, Rongmei Naga nammei Chuzaenglung Panmei kating kum 57, son of late Kamuga Panmei ta Kukimei militants rui June tarik 8 lau thuan khwang 6 le khwang 6:30 zang khou tamei kapluailou kan the. Pongringlong Village Authority rui statement tiipat kanmei theilayna, Chuzaenglung tei Duiriang zauc tat khou kapluai kan tuang e twna sa kan e. Tiki Duiriang kasiamh khang tatmei ganv khat thu pakduak guang kan e twna sa kan e. Chuzaenglung Panmei ta meic zianthay makmei thiak khou swluailou kanmei khou Joint Tribes Council Manipur khatni Joint Tribes Students Association rui tanna nuh ni makmei ndauh kan e. Naga Village Guard Eastern Command rui ni Naga civilian ruc khou Kuki militants rui talahlou bammei taanv ti hei pian makmei ndauh kan e kumna kazi naimei khum khang puni de twna sa kan e. Working Committee JTC Manipur rui tiipatmei statement theilayna, mak kanmei Chuzaenglung Panmei ti hei Suspension of Operations Agreement bang khou bammei Kuki narco terrorist KNF rui swluai tuang e kumna KNF ta Indian Security Forces rui nkhalouna taanc pat kanmei taanv e twna sa kan e. Kakhuay mangmei Chuzaenglung Panmei tei Kukimei nummei nunc rui swluai kanmei khou lung hamhmei ndauhna khatni kaikhunmei nunc tuang chwnsimei damla nchamhmei swna Jadonang Park, Tamenglong headquarter khou candlelight vigil tatkei kan the. Candlelight vigil ta Working Committee Joint Tribes Council Manipur, Zemei, Liangmei, Rongmei and Inpui tribes rui lang kan tuang e kumna mi khou tei Zeliangrong Inpui tuang leaders nunc, chabuan nunc, pui tuang phuam nunc khatni church tuang members azuh kazauhna mansei kangdai rui guanglouna lung kabiumei dam tei la nchamh kan e. New Delhi, June tarik 8. Kandih kapwm khou thau man gari ku bammei lungc khou Government of India rui PMUY bang khou LPG cylinder refills tingkum khou swliang 9 bammei tei tingkum khou refill swliang 4 na kai dat khang June tarik 8 Monday khou tithay pat kan the. Mi tuang latding tei LPG tuang supply man gari kuna bammei zaeng rui la tuang the twna Ministry of Petroleum and Natural Gas tuang Additional Secretary Pravin Khanushcha rui tithay kan e. Imphal, June tarik 8. United Naga Council khatni All Naga Students Association Manipur rui Ukhrul District khou Assam Rifle rui kakhuay makmei meicpui 22 khatni students nunc ruc khou baanc keylou kanmei ta tanna nuh ni makmei ndauh kan the. Kumna Pongringlong 1 khou Kuki militants rui Chuzaenglung Panmei ta swluai kanmei ta ni condemn sw kan e. UNC tuang statement khou June tarik 7 nung Assam Rifle rui Naga civilians ruc khou baanc keylou kanmei ta tanna condemn sw e twna sa kan e. Assam Rifle rui New Haven, Shokvao, Finch Corner khatni Shangshak Village khou meicpui nunc ta lathi charge swna khatni tamei kap alay kan tuang e twna sa kan e. Assam Rifle rui New Haven khou prior permission khatni consent nammei leaders nunc ruc khou laarey makna outpost kasiamhlou kanmei ta nuh ni makmei ndauh kan e. Mi tei Manipur Village Authority in Hill Areas Act 1956 ta tuanmei taanv de twna sa kan e. UNC rui Pongringlong 1 khou June tarik 8 lau thuan kum 2026 khou Kuki militants rui Chuzaenglung Panmei ta human rights tuanmei taanv khou swluai kanmei ta condemn sw kan e. Kumna UNC rui Nagameipui nunc ta lathi charge sw kanmei khatni tamei kap alay kanmei lam khou judicial inquiry tatkeilou khang demand swna New Haven khou rui Assam Rifle camp lagatlou khang ni demand sw kan e. UNC rui Chuzaenglung Panmei ta swluai kanmei khou kakhuay naimei nunc ta nimna kazi naimei dandi law theilayna tiilou khang demand sw kan the. UNC tuang demand guay hei Manipur khatni central governments rui katumhmei lungc khou taanv swna taanc patlou khang khatni nchumhmei latzan swlouna latlu tiipat kadai dat mak khang swlou o twna sa kan e. Mi dat khou ANSAM rui ni Kuki armed militants rui Charol Pandongba 1 Naga Territory khou Rongmei Naga Village Guard ta swluai kanmei khou tanna nuh ni makmei ndauh kan e. Kumna ANSAM rui mak kanmei Chuzaenglung Panmei kai kaikhunhmei khang condolence tiguang kan e khatni lung kabiu bammei community le twna kadamla nchamc bam e twna sa kan e. Imphal, June tarik 8. Tangkhul Naga Long rui kaniw tuang jurisdiction lungc khou June tarik 8 khwang 7 tingzin khou rui kahowna khwang 24 total shutdown kahow kan the. Mi tuang latding tei Joint Coordination Meeting tatkei kanmei khou laa kan tuang e. TNL tuang statement hei layna shutdown tei New Haven National Highway 702 khou rui Assam Rifle outpost laganv khang demand swna tatkei tuang e twna sa kan e. Khatni meipui nunc ru khou baanv kei kanmei army personnel nunc ta legal action laalou khang ni demand sw kan e. Shutdown tei New Haven, Shokvao khatni Finch Corner khou Assam Rifle outpost loumei ta nuh ni makmei ndauhna meipui nunc rui chuzaenghna protest tatkei bammei ta baanv keilou kanmei khou nuh ni makmei ndauhna tatkei kan tuang e twna sa kan e. TNL rui Assam Rifle personnel nunc ru khou criminal action laalou khang khatni Assam Rifle outpost katumhmei lungc khou laganlou khang demand sw kan e. Tangkhulmei organisation theilayna shutdown lungc khou essential services guay ta thu thing mak ge twna sa kan e. Mi khou tei medical services, water supply, electricity services khatni media ta kazauh e. Imphal, June tarik 8. Manipur Chief Minister Yumnam Khemchand Singh rui Khangabok, Thoubal District khou National Investigation Agency khang Exclusive Special Court June tarik 8 Monday khou inaugurate swlou kan the. NIA Exclusive Special Court inaugurate swmei mung khou tei Manipur High Court Chief Justice M Sundar, Home and Yes Minister Konthoujam Govindas, High Court Judge A Bimol Singh le A Guneshwar Sharma, Khangabok MLA Okram Surjakumar khatni Principal Secretary Law Arjun Kumar Singha kaniw ni kazauh kan e. CM Khemchand rui kamung khou tei court kathanc hei rui ntaw state khou case nai gaymei guay hei nchumhmei latzan swlou ngam puni the twmei lwm gay e twna sa kan e. Kadai swna Manipur latlu khou rui case nthukmei nai gaymei guay hei kaganv chana luailou khang sw puni twna sa kan e. Manipur tuang NIA cases guay hei state baih thangc tatna legal proceeding hei tatkeina bam tuang e tiki asei thu kaganv chana khatni syandui nting gay makna Manipur khou rui latzan sw khang sw puni the twna sa kan e. Gas cham. Asei June tarik 9 kum 2026 khou, tarik 1 April khou rui tarik 6 April kum 2026 khou gas booking swloumei serial number 23785 khou rui serial number 24000 khatni serial number 1 khou rui serial number 84 nganv khang nzan dat puni. Tamenglong tingnai luan. Twn ngaibu tarik 9 kum 2026. Lauthuan tingriu puni, kalaan tingzin tingrey nai e, zingbangc tingriu puni. Twn ngaibu tarik 10 kum 2026. Lauthuan tingriu puni, kalaan tingzin zingbangc tingrey nai e. Meic kaguayna kingchuina kingloumei khang ta thuanc kumei ndauh e. Asei khang thu cham hei khou rui nganlou the. Nthuan khwang ruh makhai keimei ganv rui king nchamh dalou kho. Thuanc ku the.